Lapatan na magpas la. Taga saan kayo, sir? Bicol. Taga ano ka, Kamachilis, no? Oo. Buset ka. Taga Manggahan yan, ano ka? Nabatan ko no kini ne.